Ujarneq aperivaanga suut spillertarpakka. Suut spillertarpakka. Takutilaarsinnaavara suna spillertarneri. Uanga spillerpallaarneq ajorama, immaqa spillerneq ajorama. Kisianni appimik ataatsimik spillertarpunga aajuna. Skak. Uaniittaraluarpoq, uaniuna susoq, easymiinngilaq, heartimi skakkertarpunga. Taava alla spillertagara. Stick skater. Soorlu ilaanni angalagaangama, intenseqanngikkaangama. Spiller. Ilaanni nalunalaarsinnaasoq. Ujarneq, Ujarneq, Ujarneq. Ujarneq kammagilissagukku, Ujarneq angajuminngaanniit kammagilernerulissagukku. Angajuminngaanniit Ujarneq kammaginerulissagukku, qanormita Ujarneq kammagilertarpaat. Angajuma, Angaju immaqa sianerfigigukku. Angajup nalunavianngilaa qanoq Ujarneq kammagilertarneraat, kisianni nalussavaa. Angaju qaangerniarlugu Ujarneq kammagilerniariga. Soorlu uanga nukarliukatakkama. Aamma Angajuga qaangerusuttarakku. Hallo. Hallo. Ajoquserpakkit? Aa. Naamik, iseqqammertunga, Sandra naamik pisiniarniarpisinniitsikka. Nå, okay. Sooruna? Ujarnerma ilaa illit kammagivat? Ja. Soorlu. Qanormaa kammagiitsigivisi? Humøri 100-nerpaanngikkallarmat massakkut. Iseqqammertunga anaana sianerani Sandra biiliussinnaanerani torsaniartorlunga iganiartorlunga taava biiliuteqqaaratta taava piffissukkaasinnermut taava pizzamut unnaaginnartunga taava humøreqarpallaanngilanga massakkut. Nå, okay. Taava apersorsinnaanngilakka Ujarneq qanoq kammagilersinnaaneriga? Jo, kisianni massakkuunngitsoq. Nå, okay. Ajunngilaq, ulloq alla ilinniarumaarpara Ujarneq qanoq kammagilertarneraat. Aap. Yes, ajunngilaq, qujanaq. Aap, aap. Bye. Misileqqissavara sianerfigalugu ikiorumaarpaanga. Spillerpallaartuunanga imaattornerusarpunga soorlu. Pinngortitami silami. Arlaannik aallussaqarniarsarisarluni. Taava aajuna takussavat. Toqqagivinga. Uannut suna aamma ilisimasassaava? Meeraagallarama inuusuttuugallaramalu håndboldertarnikuuvunga. Venstre fløj. Ukiut arfiniliisassuit håndboldertarnikuuvunga. Ilinni suna ilisimasassaava inuit amerlanerit ilisimanngisaat?